Hola chicos, bienvenidos a un nuevo vídeo de Rachel la Robloxiana. Bueno, hoy vamos a poner en favoritos, que no lo tengo puesto, cuando tenga Robux, es decir, en Navidad, pues, voy a grabar un vídeo y voy a poner mis primeros Robux, caritas sonriente de gato en ordenador. Y bueno, y espero que no se mande mal el vídeo porque... no lo puedo volver a repetir. Así que voy a poner en favoritos, pues, en fin, las cosas que voy a querer para no tener que tardar tanto en buscar y si me pasa de los 15 minutos. ¿Sí? Bueno, creo que era aquí. Sí, era aquí. Era en tienda. Ok, vamos a empezar por el peinado de Harley Quinn. De la Harley Quinn. Ok. Y luego veremos otras cosas. Mira, ese es el pelo de Cory. El pelo de Cory. Ok. Vamos a darle a buscar. Pero primero... A ver, ahí tengo. Ok. Vamos a darle a buscar. A ver. Creo que habrá que ponerlo en inglés, ¿no? No sé, me da que sí, ¿eh? Ok. Ay. Ojo. No, pero este no son, ¿no? Ok, me los voy a probar. No, pero, ¿qué? No, esto es demasiado... Por cierto, chicos, odio mis gafas de mosquito con otro pelo. Ok, yo voy a seguir buscando porque lo necesito mucho. ¿Y si pongo Queen Hair? Bueno, yo voy a seguir buscando un poco a ver si me sale. Pero esto es gratis. Ah, no. Vale, ya lo tengo. Anime, pelo de anime, ¿qué es esto? ¿En serio? No, se me olvidó. ¿Qué es esto? No. Sí, yo creo que será mejor porque no lo... Porque piden a Fifi, ¿en serio? Ahora voy a poner Queen Hair. Queen Hair. Una hora más tarde. A ver este. No es. A ver, este está guapo, pero... No es, chicos, no lo encuentro. Bueno, ostras, ¿por qué vale tanto esto? No me sale, pero a ver. ¿Qué se va a buscar tanto Robux? Bueno, es estos randoms. Ok, no, esto es un poco random. Bueno, vamos a ver. Luego ya lo buscaré con tranquilidad. Pero bueno, vamos a venir.
Buscar catálogo. Diamond. Und Frozen o algo así, no sé. Pants. No, camiseta. Ok, sé que ya así como... A ver si me sale por una vez, por todas. Ay, Dios. Ah, no, casi, pero... Pensaba que era... ¿Qué es esto? Free Fire. Que dice... Ostras, que guay en Minecraft. Oye, esto me gusta, A lo mejor me la pongo con favoritos. Si pongo Fortnite... Ay, no encuentro nada, chicos. Ok, voy a pararlo un poco. Ojo, chicos, que lo encontré. Ojo, chicos, que lo encontré, que lo encontré. Que lo encontré, qué guay. Ok, lo vamos a poner en favoritos. Encima es muy barato. Ay, pero ¿cómo se pone? Ahora. Ok, ¿cómo se pone en favoritos? En serio, ¿cómo se pone en favoritos? Ok. Voy a averiguar cómo se pone en favoritos, por favor, que no puedo. Ok, después de 1000 años averigüé cómo ponerlo en favoritos. Ok, ahora voy a quitar esto. Ay, no me sale. Chicos, si vosotros supierais la tortura que es esto. Ok. Ok, ya lo tenemos. Ahora los pantalones, es que voy a tardar un montón, así que lo voy a parar. No me di cuenta de que estaba grabando, ok. No sabía que lo estaba parando, os lo juro, chicos.